Ang koktang sanai, koktang ni mung, sini dopa. O sini dopa, kemana nayi tongka. Gerika sini bupa. Bunyi dopa si ngui tongshu, dir prahani apa. Kau wan sudah naikya. Gobang ma sini sejak lai buma, kemai thamai ka beba kotoma rutu ya de. Tongna tongbaya sana sabaya, agi tongmani busuk. Bunyi dopa no kirui tabu, tongna si kacu, kapang wan sudah naikya. Sarenda sumui tamnai gerika, dang no jongprang kemai thamai kya. Mukumunaru yade agini tangbiti tangi chamani jadun desamung batai lemani hukumunaru yade no burum mami tari lai mami hangani butuna nang lai agi chingtong lai mani biang thamai ke tini chini dofaro goria kailai busuk tong thok lai lebang rok bulai bono kari bo kailai utiring baksa kai siring irignai chama tiri sa palik nei koto rang butang khajo surang chini dofaro busuk se musang tamung ta borok kan borok kada kanbai ko chini dofaro Kutruk zapa wanai kerika langa dingra kamai thamai kya tale nuklia kubui chini dofani wa musui mungno khibidir nai chungla abono jango kasilang yago daborok chini tipura saro tangko bui tangnai saro agini tangko bui tangi chama hai tangde mano konoro chakhai mosdang awandru godok sawi bonai de busuk se kothok chini dofani chamung saborok sada sabai khonoro chini mukumu chini hukumu biang thamai kya bogui chini mukumu bogui thama bai amakap tongkha mogui haikide tonglai sinai Bunyi dofakai bebak jeng sajak sini dofakai menago habjak dokono tisaya de jeng sajak na jotono naji kusuk beru moya pili sedi dokono tisanani Tomum nonorok kena tok saka ke like and share kaji day subscribe kanya tapok di ani channel no